In this lesson, we'll learn a karakia we can use when we're feeling a little overwhelmed. We'll slow it down a bit soon, but let's recite our karakia at full pace first. E rongo kia hahautia te rongo. Tā wharautia ahau ki te rongo mau, tā maua ahau ki te rongo taketake. Uhi au ki te rongo āio, kia tauiho te mau ngā rongo ki runga ki tēnei taura, ki tēnei tauira. Kia wātea te hinengaro, te tinana, te wairua, e rongo e whakairihia ki runga kia wātea, kua wātea. Haumi e, hui e, tāi ki e. Let's slow our delivery of our karakia down a bit, so we can learn and practice what we are saying. E rongo kia hahautia te rongo. Tā wharautia ahau ki te rongo mau, tā maua ahau ki te rongo taketake. Uhi au ki te rongo āio, kia tauiho te mau ngā rongo ki runga ki tēnei taura, ki tēnei tauira. Kia wātea te hinengaro, te tinana, te wairua, e rongo e whakairihia ki runga kia wātea, kua wātea. Haumi e, hui e, tāi ki e. And now let's recite our karakia again at the speed it should be delivered. E rongo kia hahautia te rongo. Tā wharautia ahau ki te rongo mau, tā maua ahau ki te rongo taketake. Uhi au ki te rongo āio, kia tauiho te mau ngā rongo ki runga ki tēnei taura, ki tēnei tauira. Kia wātea te hinengaro, te tinana, te wairua, e rongo e whakairihia ki runga kia wātea, kua wātea. Haumi e, hui e, tāi ki e. Tēnā karawhiua.